देव्यपराधक्षमापणस्तोत्रम् न मन्त्रन्नो यन्त्रं तदपि च न जाने स्तुतिमहो न चाह्वानं ध्यानं तदपि च न जाने स्तुतिकथाः न जाने मुद्रास्ते तदपि च न जाने विलपनं परञ्जाने मातस्त्वदनुसरणं क्लेशहरणम् न mantram no mantram no because of sandhi anuswara changes to n yantram tat because of sandhi anuswara changes to n again which is the nasal of the ta varga tat the tu changes to d because of sandhi api tadapi cha na jane स्तुतिम अहो स्तुतिमहो न मंत्रं नो यंत्रं तदपि च न जाने स्तुतिमहो न च आह्वानं चाह्वानं because of sandhi ध्यानं धमः प्रणः चाह्वानं ध्यानं because of sandhi anuswara changes to n tat dhyanan tat because of sandhi anuswara changes to n there tat the tu changes to d because of sandhi api tadapi because of sandhi cha na jane stuti kathaha is a compound word the last tha is mahapranah na chahwanan dhyanan tadapi cha na jane stuti kathaha न जाने मुद्राः visarga changes to su there te mudraste because of sandhi tat the tu changes to the because of sandhi api tadapi because of sandhi cha na jane vilapanam param jane paranjane because of sandhi anuswara changes to new there matah visarga changes to su there Tvadanusaranam is a compound word. Matas-tvadanusaranam because of sandhi. Kleshaharanam is a compound word. Tvadanusaranam kleshaharanam because of sandhi. Na jane mudraste tadapi cha na jane vilapanam paranjane matas-tvadanusaranam kleshaharanam. न मन्त्रं नो यन्त्रं तदपि च न जाने स्तुतिमहो न चाह्वानं ध्यानं तदपि च न जाने स्तुतिकथाः न जाने मुद्रास्ते तदपि च न जाने विलपनं परञ्जाने मातस्त्वदनुसरणं क्लेशहरणम् विधेरज्ञानेन द्रविणविरहेणालसतया विधेया शक्यत्वात् तव चरणयोर्या च्युतिरभूत् तदेतत् क्षन्तव्यञ्जननि सकलोद्धारिणि शिवे कुपुत्रो जायेत क्वचिदपि कुमाता न भवति विधेहे धास महाप्रणः visarga changes to repha ajnanena vidherajnanena because of sandhi dravina virahena is a compound word alasataya dravina virahena alasataya because of sandhi vidheya dhas mahapranah ashakyatvat vidheya shakyatvat because of sandhi tava charanayoho visarga changes to repha ya charanayorya because of sandhi च्युतिहि visarga changes to repha abhoot bhamaha pranah च्युतिरभूत् because of sandhi vidherajnanena द्रविणविरहेणालसतया विधेया शक्यत्वात् तव चरणयोर्या च्युतिरभूत् तत्
tu changes to the etat, tadetat because of sandhi. Kshantavyam janani, kshantavyam janani because of sandhi. Anuswara changes to new there. Sakala uddharini, sakalodharini is a compound word. Uddharini, the second dha is mahapranaha. Shive kuputraha is a compound word. It becomes kuputro because of sandhi. Jayeta kvachit to changes to the api, kvachidapi because of sandhi. Kumata is a compound word. Na bhavati mahapranaha. Tadetat kshantavyam sakalodharini shive kuputro jayeta kvachidapi kumatana bhavati. विधेरज्ञानेन द्रविणविरहेणालसतया विधेया शक्यत्वात् तव चरणयोर्याच्युतिरभूत् तदेतत् क्षन्तव्यञ्जननि सकलोद्धारिणि शिवे कुपुत्रो जायेत क्वचिदपि कुमाता न भवति.